Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt i d-yuɣalen akkagi, mbeɛd imi tessuli temlilit gar terbaɛt n la JSK akked Lmuludya n Lezzayer deg unnar n 5 juillet, i taggara di dqiqa tis 89, iḥudd Rebbi, yefka-d Matuti, Essang Matuti, yessuvi la JSK, imi d-yewwi iswi di dqiqa tis 89. Donc, voilà, d-tuɣal la JSK s yiwet tneqqiḍt. Matuti, yeɛni, diɣenni, yeɛni, kan ɛajaba, yekcem-d di dqiqa tis 84. Yekcem-d di dqiqa tis 84 deg umkan n Berkan. Voilà, yekcem-d di dqiqa, c'est-à-dire 4 dqayeq i d-yekcem, yewwi-d iswi-yakini, parce que teɣli-yas-id l'occasion deg uqejjir-is di les 18 mètres, di presque les 6 mètres. Donc, yewwi-d iswi-yakini, ad s-nini bravo i Matuti, félicitations, u diɣenni, neḍmeɛ akka d asawen, ad s-fken lqima kter i umyurar-akini i d-tewwi la JSK. Donc, voilà, la JSK, akken t-id-yenna yiwen i les commentaires, nesla-t i la télévision n Lezzayer, yenna-yas, le match nul-akini yesɛa lbenna n la victoire. Am akken terbeḥ-d la JSK dinna, xas yeɛni zik, mačči akka zik, ilaq trebbeḥ-d dinna, mais akka tbeddel lḥala tura. Donc, voilà, la JSK tuɣal-d s yiwet tneqqiḍt, i lweqt ideg nniqal truḥ ad texṣer, truḥ, yeɛni, neṭṭef, yeɛni, nekni negzem-itt nniqal, nwala amek i tturaren, xas ḍrant-d des occasions akka bac ad d-awin les buts, mais ḍeggɛen-tent. Donc, nwa ad tfak la rencontre, ad texṣer la JSK, iḥudd Rebbi. Donc, atan la JSK tessuvi. Donc, c'est un nul ara ternu ɣer la comptabilité-ines. Ad smektaɣ kan belli la JSK texdem, donc, terbeḥ rebɛa temliliyin deg mi tebda tilɣuɣa. Texdem akkagi tura rebɛa les matchs nuls, u dɣa texṣer rebɛa temliliyin, u texdem tlata les matchs nuls. Turar 11 temliliyin, donc, tesɛa yiwen match en retard, nettat akked Lbeyyeḍ. Donc, ma tebɣam ad d-smektiɣ kan wid wi akkit i terbeḥ neɣ i texṣer. Terbeḥ-d contre Magra yiwen yiswi ɣer ulac. Umbeɛd texdem match nul dakini di Tizi Wezzu ulac ar ulac nettat akked Lpak. Umbeɛd terbeḥ, neɣ texṣer-d i Xancla sin yiswiyen ɣer yiwen. Sin ɣer-s terbeḥ dakini contre l'USMA yiwen yiswi ɣer ulac. Texṣer-d di Sṭif yiwen yiswi ɣer ulac. Texṣer-d di CRB yiwen yiswi ɣer ulac. Texdem match nul nettat akked Biskra yiwen yiswi ɣer yiwen. Terbeḥ-d di Lmuludya Wehran tlata yiswiyen ɣer yiwen. Terbeḥ dakini contre Ben Ɛeknun yiwen yiswi ɣer ulac. Texṣer-d di Qsenṭina contre CSC sin yiswiyen ɣer ulac. U akkagi tura texdem match nul contre Lmuludya n Lezzayer, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. C'est un bon résultat akken yebɣu yili lḥal. Donc, ur ẓriɣ ara tura, neḍmeɛ ar zdat ad t'améliorer encore plus, xaṭer les matchs i d-itteddun diɣenni, ad terzu ɣer Cclef. Ad d-sekneɣ kan la programmation-nni yellan. Donc, akka d-twalim dakini. Donc, daki d timlilit taneggarut ass n 27. Donc, timlilit i d-itteddun contre Cclef ass n ssebt i d-iteddun. Sin ɣer-s ad terzu ɣer Ṣṣawra, donc, diɣenni, umbeɛd d Lbeyyeḍ ara d-yerzun ar dakini, Ussuf diɣenni ad d-terzu ɣer dakini, d timlilit taneggarut, donc, n uḥric amezwaru n tilɣuɣa. Donc, à domicile contre Cclef, ad terzu ɣer Ṣṣawra, umbeɛd Ssawra diɣenni à domicile contre Lbeyyeḍ, c'est un match en retard, à domicile contre Ssouf, donc ass n 27 yennayer akini, akka tettwalim, donc tlata temliliyin deg uxxam, d akini, à domicile, ara turar la JSK, yiwet temlilit kan ara turar berra, di contre la JS Ssawra, donc ad turar contre la JS Ssawra, ma ur ɣliṭeɣ ara, donc Chlef, le 13, la JS Ssawra ad terzu ar dihina, lǧemɛa i d-iteddun, lǧemɛa nniḍen, le 19 janvier, ara terzu ar dihina. Donc tesɛa tlata match à domicile, tesɛa un match à l'extérieur. Voilà, c'est favorable normalement i terbaɛt la JSK. Tezmer ma terbeḥ-iten, ad tessali iman-is, ad tqerreb mliḥ di le classement. Tesɛa, c'est une occasion, yeɛni d lɛali-yes. Balak kan ad wen-id-sekneɣ anwi d-yekkan akkit, bien sûr, ad nexdem l'affiche, umbeɛd ad nawi l'affiche la journée diɣenni. Donc tamezwarut wid i d-ikecmen d wid i d-tettwalim akka d akini. Donc ikcem-d Ḥadid, Suyad, Ben Zayed, Mɛemri, Neccaṭ, Ɛemric, Buxencuc, Bumecra, Mwaki, Berkan akk d Rrajam. D wiki i d-ikecmen deg uḥric amezwaru, donc d wiki yuraren les 11 i d-ixeyyer Rui Almeida. Umbeɛd sin ɣer-s, bien sûr, anda t-rriɣ, anka-nni ad yečč, akken s-yenna winna, ad yečč Rebbi aqerruy-is. Yiwen heddreɣ yid-s, yebɣa ad yehder yernu iḥemmel-it, winna yenna-as ad yečč Rebbi aqerruy-is, yettu isem-is. Voilà. Akka i heddren yimɣaren zik. Donc ikcem-d Mɛeṭṭella deg umkan Buxencuc di dqiqa n 75, akken diɣenni yeffeɣ Rrejjam, ikcem-d Ɛemran di dqiqa tis 75. Sin ɣer-s di dqiqa tis 84, ikcem-d Axrib deg umkan n Bumecra, ikcem-d Matuti deg umkan n Berkan. D wakini i d le changement i d-yewwin ayen lɛali i terbaɛt la JSK, imi d-ikcem Matuti, umbeɛd yewwi-d le but, 4 dqayeq mbeɛd yewwi-d le but. Umbeɛd ifuk le temps réglementaire, akkagi, yiwen yiswi ɣer yiwen, l'arbitre yerna 4 les minutes, sin ɣer-s, ikcem-d Buḥekkak di dqiqa tis 90 plus 4 minutes, ikcem-d deg umkan n Mwaki, lḥaqiqa d aḍeggeɛ kan lweqt, pour gagner du temps, bac akken ad tfak temlilit, yiwen yiswi ɣer yiwen. Donc voilà d acu ara d-nini. D acu ara d-nini ɣef temlilit akini, Lmuludya n Lezzayer akked la JSK? Am Lmuludya, am la JSK, llan kra n yimyuraren, imahat ɣaben-asen, surtout Lmuludya iruḥ-asen Bellayli, Yusef Bellayli, netta iruḥ l'équipe nationale, lweqt ideg deg wasmi d-yewweḍ ɣer Lmuludya, iḥerrek mliḥ l'attaque n Lmuludya, yettawi-d iswiyen, yettak des balles décisives i s-d-ttawin iswiyen wiyiḍ, iḥerrek mliḥ l'attaque n Lmuludya. Nekni, pour la JSK, di tama-s, la JSK, malheureusement, iɣab Geṭṭal di la défense, iɣab Buɛaliya, donc iɣab Geṭṭal akked Buɛaliya, anwa nniḍen akkenni iɣaben diɣenni, atan ttuɣ-t diɣenni ula d winna, surfet-iyi, anwa, Buɛaliya, ur ẓriɣ wi d-ikecmen dihin, ma tzemrem ad iyi-d-tinim anwa akkenni i ixuṣṣen, iɣab Buɛaliya, surtout, akked Geṭṭal, d wikini, Raḥmani, Raḥmani, amek ara nettu Raḥmani, c'est un très bon gardien, malheureusement, iɣab ass-akini. Ḥadid yexdem lwaǧeb-is, twalam même yečča tiyita, leḥqent-id ar wanzaren-is, nwala-t yexdem leqṭen, ncallah ɣir lxir, mačči d ḥaǧa n diri i s-yeḍran, c'est une blessure, ça arrive, bien sûr, mi ara yili le choc des joueurs wway gar-asen. Voilà d acu ara d-iniɣ, wid i d-ikecmen dihina, Yaddadan Saɛid, lɛeslama-k a Saɛid, yenna-d un point de pris, c'est très bien, on est content du match nul, très bien. Salah Ben Ahmed yenna-d azul Dda Muḥend, c'est un résultat positif, bravo les jeunes. Oui, umbeɛd yenna-d Saɛid, yenna-d si la JSK fait le plein et gagne ses trois matchs à Tizi Ouzou et match nul à Béchar, ça sera très bien. Et bien sûr, ḥemmleɣ, surfet-iyi, ḥemmleɣ daymen ad d-awiɣ taqsiṭ-nni, xaṭer si, akka, le conditionnel, yesɛa udmawen un peu, tiswiɛin yesseḍsayen. Nniɣ-ak yiwen wass, yiwen iɛedda-d akkagi, yufa-d yiwen yettaṣḍad lḥut. Mbeɛd yenna-yas amek tettaṭṭafeḍ-d kra? Winna, bon, ur d-yeṭṭif ara, mais yenna-yas ma ṭṭfeɣ-d waki yettezzin rrif n tṣennart akked sin yettezzin rrif-s, yenna-yas ça va faire trois. Mais ruḥ ṭṭef-iten-id. C'est ça, donc, maɛlic, inchallah, pourquoi pas, ma txedmem un bon résultat contre la JS Saoura, dihina, ad s-nini match nul, rnu-yas tlata temliliyin à domicile, la JSK tezmer ad tessufli, ad tqabel, amek i s-qqaren, tuɣalin, aḥric tuɣalin, s wudem lɛali, avec un bon classement, inchallah, d aya ara d-yeḍrun. Tura, bon, en attendant, ad nwali kan le résultat la 12e journée, ad awen-t-id-fkeɣ akka dakini, akka ad twalim, iḍelli, Cclef texṣer deg unnar-is, yiwen yiswi ɣer ulac zdat l'USMA, d ayen ay iɛeqden taluft n la JSK imi ad terzu ar dihina la JSK le prochain match, ssebt i d-iteddun, bac ad turar, ad terzu la JSK ad turar contre Cclef, alors texṣer contre l'USMA, contre JSK, ça va être très dur. Sin ɣer-s l'US Souf texṣer deg unnar-is rebɛa yiswiyen ɣer yiwen. Ben Ɛeknun terbeḥ timlilit-ines tamezwarut n la saison, sin yiswiyen ɣer yiwen, zdat Lmuludya n Wehran. Nniɣ-awen-id l'US Souf texṣer l'US Souf yiwen yiswi ɣer rebɛa. Donc terbeḥ Lmuludya n Wehran, dɣa Paradou terbeḥ-d rebɛa yiswiyen ɣer yiwen zdat l'US Souf. Ma d Ben Ɛeknun terbeḥ, nniɣ-awen, timlilit tamezwarut-ines sin yiswiyen ɣer yiwen zdat Lmuludya n Wehran. Magra ixesren deg unnar-is yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Sṭif. CSC i ixedmen match nul, nettat akked Biskra, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Ma d ass-akini, tella-d temlilit la JS Saoura i ixesren deg unnar-is zdat l'USM Xancla, yiwen yiswi ɣer ulac, lmeɛna-s c'est possible. Ma yella Xancla terbeḥ-d dihina contre la JS Saoura, la JS Saoura tettaɛer à domicile, hein, donc ad turar yis la JSK, ad taɛer temlilit, mais ma twaliḍ akka Xancla avec la volonté terbeḥ-d, donc tezmer ula d la JSK, pourquoi pas, ad d-tawi un bon résultat, au moins un match nul. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini akka dans l'immédiat ɣef wayakini. Bien sûr, ass-akini, les supporters n la JSK, akken yebɣu yili lḥal, ad sen-yeɛǧeb le résultat-yakini, axaṭer lḥala n la JSK cwiya teḍɛef tineggura-yakini, mais quand même, akkagi, ça va permettre ar zdat ad tuqem, ad taf iman-is. Voilà. Tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal, win yebɣan ad d-yawi awal, yezmer ad d-yessiwel ar 07 72 13 88 88. D acu i twalam lmatch-akini, d acu i ken-iqellqen deg-s? Est-ce que Rui Almeida yefka-d la touche-ines i la deuxième mi-temps, neɣ teɣlid kan akka, akken qqaren ḥukk terbeḥ, d acu i twalam? Nekkini walaɣ y a une combativité n terbaɛt n la JSK, walaɣ ttazzalen, Llan wid ixeddmen des fautes, mazal llan kra ttdriblin, ttxezziren kan iman-nsen bac ad d-awin neɣ ad forcin la défense avec un exploit individuel. Netta tinna, c'est dans des moments rares i d-ḍerrun. Normalement, ur ilaq ara ad tili, c'est une volonté anda yiwen, lukan, amek i s-qqaren, c'est les exploits individuels ttruḥun di teswiɛin anda ur tebniḍ ara. Voilà, hata Saɛid. Lɛeslama-k a Saɛid. Lɛeslama-k, semmeḥ-iyi kan, dqiqa, dqiqa ad d-ssaliɣ ayen, axaṭer nniɣ-ak mazal ur zmireɣ ad d-ssaliɣ la vidéo, ur xdimeɣ ara ttawil. Donc, ad k-id-nsel kan. Ad k-id-nsel kan. Voilà. D acu ara d-tiniḍ ɣef temlilit-agi, a Saɛid? La première mi-temps, Lmuludya, deuxième mi-temps, la JSK. Amek? Première mi-temps, Lmuludya. Deuxième mi-temps, la JSK. La JSK. Amek? Voilà. Amek? Amek? Kul yiwet tiwi 45 minutes-ines. C'est bien, match nul, un point de pris, c'est bien. Axaṭer on est malade, niwi-d un point, c'est bien. Voilà. Oui. En quelque sorte. Ilɛeb, d acu i twalaḍ ilɛeb la JSK, yeɛǧeb-ak kra, neɣ yella wacu, d acu ixuṣṣen deg-s, d acu i tettwaliḍ? En deuxième, première mi-temps, ttmettarran mliḥ xir ma les balles ɣer deffir. Oui. Ça me dérange lkak-nni, ṣaḥ, ṣaḥ, ma ẓerra ki ttarran les balles ɣer deffir. Au lieu d'aller à l'avant, ttuɣalen ɣer deffir. Umbeɛd, ils ont pas gagné les duels-nsen. Icba-d Rebbi la première mi-temps, surtout les premiers instants-nni, ur uraren ara mliḥ, hein? Ur uraren. Voilà, exactement. C'est vrai que la première mi-temps, première mi-temps, ttarran xir la ballon ɣer deffir. Voilà. Umbeɛd, la deuxième mi-temps, akken xeṣren surtout, i bdan ttḥerriken akkagi, bac ad uqmen, bac ad d-égaliser surtout. C'est ça. Oui, surtout mi d-ikcem Maɛṭellah kan, c'est-à-dire iḥerrek cwiya lhujum-nni. Mi d-ikcem Maɛṭellah, il a bougé dinna l'attaque-nni. Il a fait bouger, oui, oui, absolument. Oui. Voilà. Voilà. Donc, c'est-à-dire, ilaq l'entraîneur, ilaq ad iṭṭel, mi ttarran les ballons ɣer deffir. Ma yella yettwaḥcer yiwen, maɛlic, ad d-yerr un ballon ɣer deffir. Oui. Yella à n'importe quel moment ad d-yerr un ballon ɣer deffir, c'est pas ça. Llan kra, c'est vrai, llan kra, teqqel-asen d lɛada, ad s-id-ifk aballon, ad s-t-yerr, ad s-id-ifk aballon, ad s-t-yerr, ur yetturar ara, atan ikcem-aɣ-id wayeḍ, wi ɣ-id-ikecmen akka, surfeɣ kan, ikcem-aɣ-id yiwen, hat-an iḍegger-aɣ, ikcem-aɣ-id yiwen, ur ẓriɣ ara amek i ixeddem akkagi, yessawal-d s numéro, ur ẓriɣ ara, maɛlic, kemmel awal-ik, kemmel awal-ik. Akken qqaren akken i zik-nni, tura ẓriɣ ma yella ṣṣeḥ neqqen-ak Hitler. Asmi d-ixdem ṭṭunubil, tamezwarut n ṭṭunubil i d-xedmen. Yenna-ak, ur ttxeddimen ara la marche arrière. Ar zdat kan, à l'avant, ad tavansi kan, ulac la marche arrière. Oui, oui. Ur ttxeddimen ara. Oui, d ṣṣeḥ. Il faut avancer. Umbeɛd, il a félicité win i t-id-ixedmen, yenna-as, l'avant kan, yenna-as, ulac marche arrière, pas de marche arrière. Voilà. Il faut à l'avant, direct, attaque. La meilleure, la meilleure. Voilà, voilà, il faut attaquer kan, il faut attaquer kan, d'ailleurs, il faut attaquer. La meilleure marche arrière, c'est l'attaque. C'est l'attaque. La meilleure défense, c'est l'attaque. La meilleure défense, c'est l'attaque. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d awal lɛali. Ih, akka, voilà. Nwala kra, wala, effectivement, tiswiɛin ad testeɛǧbeḍ. Ad s-id-ifk kan aballon, ad s-t-yerr. Meḥsub, tixri yakin, beɛdi yakin, ur t-ḥwaǧeɣ ara. Voilà. Am akken yenna-as i leɛnaya-k, henni-yi tranquille, ṭṭef aballon akin ɣur-k. Umbeɛd, la première mi-temps, llant les passes, c'est-à-dire, ad ipasi yiwen, yettpasi-tt au lieu bac ad tpasi i un joueur, i umeddakel-is, yettpasi-tt i l'adversaire-ines. Je sais pas, il maîtrise pas la balle, neɣ amek, je sais pas amek. Ilaq ad wulfen belli l'esprit du travail collectif, il doit primer. D win i d ṣṣeḥ. Icka ad tturaren kul yiwen ad yetturar i wayeḍ. Voilà. Kul yiwen ad yessaɛed wayeḍ. Absolument. Voilà. L'individualité sɛan, mais le collectif ulac. Absolument. Oui, oui, oui. Voilà. Et il faut le travail collectif, il faut, ilaq ad, xaṭer cfiɣ-d zik, c'est le travail collectif, plus ttilin-d akka des individualités, anda un très bon attaquant ad yeɣlu ballon deg uqejjar-nni, ad t-id-yawi d le but. Ah, c'est comme ça akka tḍerru zik. Voilà. Tura l'individualité, ma yella yiwen yettwaḥcer, il est, c'est-à-dire ur yezmir ad ipassi. Yezmer ad iruḥ ad idribli deux, trois joueurs akken ad idribli, parce qu'il peut pas passer. Mais pas plus de deux ou trois, ilaq ad ipassi. Absolument, absolument. Voilà. I d acu i twalaḍ i Matouti, ass-akini? Il a bien fait, il a bien joué, c'est bien, c'est-à-dire, normalement, il a la chance, mačči akka kan, c'est sur le banc à chaque fois, à chaque fois. Voilà. Voilà, il a presque la chance-ines. Ikcem-d pratiquement les dernières minutes, à la 80e minute, 84e minute i d-yekcem. 4 dqayeq mbeɛd yewwi-d le but. C'est bon. C'est ça, aqrib-nni, 4 minutes, 6 minutes kan, 6 minutes du match, à la fin du match i d-kecmen, il peut pas, enfin, ad xedmen, mais c'est-à-dire c'est drus. Oui. Oui. Mumkin lukan à l'avance i d-kecmen, mumkin ad d-rnun deuxième but, c'est possible. Oui. Et les ratages i twalaḍ, en quelque sorte, c'est des ratages. Bon, ils n'ont pas bien cadré, ad tili ar daxel. D acu i twalaḍ deg wayakini? Ça influe sur le résultat diɣen. Xala les ratages, teffeɣ-iten leɛqel. Justement, c'est que l'individualité, umbeɛd teffeɣ-iten leɛqel. Ma yawḍen ɣer les points, teffeɣ-iten leɛqel. Oui. Ma yawḍen la surface de vérité, teffeɣ-iten leɛqel, umbeɛd, c'est-à-dire, tirin n'importe quel comment. Ur ssinen ara ad kadrin, yetteffeɣ-iten leɛqel, dɣa wwet kan n'importe comment. Oui. Malheureusement. Ça, normalement, ma yawḍ ɣer dinna, imir-nni ilaq ad igardi le sang-froid-ines. Ma yawḍ ɣer les points, la surface de vérité, dinna ilaq ad igardi le sang-froid-ines. Bac akken ad imarki. Absolument. Voilà. Absolument. Exactement. D acu Normalement, c'est le travail de l'entraîneur, en principe. Oui. Une dernière question, balak, kan ma tzemreḍ ad tjawbeḍ fell-as diɣenni, iɣab Yusef Belayli ass-akini. Est-ce que di lfayda n la JSK neɣ ulac, yeɛni, ulac fell-as? Si, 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 lfayda n la JSK, wallah, di lfayda n la JSK. Oui. Lukan yella yuɛer lḥal bac akken ad terbeḥ Lmuludya, ma yella Belayli. Yuɛer, yernu yetteččeḥ cwiya ma yettuc-it wabɛaḍ-nneɣ. Nnan-ak yetteččeḥ. Lukan JSK tesɛa un joueur comme Belayli, zeɛma akken ad tgagni le championnat, waḥed 6 points, waḥed 10 points d'avance. Absolument, oui, oui. C'est un très bon joueur. Lukan tesɛa yiwen am Belayli. Lukan JSK tesɛa yiwen am Belayli, akken. Oui. Et Boualia iɣab ass-akini, ça n'a pas d'influence, imi iɣab Boualia, iɣab Geṭṭal, Raḥmani diɣenni, ça a pesé quand même, hein. Lukan yili Boualia mačči akka, lukan yili Boualia mumkin il va faire du bien daɣen, c'est-à-dire ad imarki des buts, neɣ ad ipassi, neɣ on sait jamais, voilà. Lukan même netta ineqqes. Même Rǧeb, d'ailleurs, c'est la complicité n Boualia i t-ixuṣṣen, wamma il fera un bon match. Absolument. Eh ben, espérons ad kemmlen akkagi, bon, ass-agi d match nul, mais la prochaine fois, inchallah, les victoires. Voilà. Inchallah, inchallah. D acu i twalaḍ les matchs i d-iteddun, tamezwarut win contre n Cclef, akken teẓriḍ Cclef, bon, texṣer deg unnar-is contre, amek i s-qqaren, contre l'USMA. Contre l'USMA. Est-ce que c'est pas un problème pour la JSK? Normalement, ad leɛben di Tizi Wezzu, neɣ? Non, ad leɛben dihina. Ah oui. Ah, daki, Tizi Wezzu, Tizi Wezzu, Tizi Wezzu, xaṭi, Tizi Wezzu. Voilà, Tizi Wezzu. Normalement, ad terbeḥ JSK, ad terbeḥ. Imi akken, c'est-à-dire imi texṣer contre l'USMA, balak ad tforsi iman-is bac ad texdem un bon résultat dagi Tizi Wezzu. C'est sûr, c'est sûr, ad tforsi iman-is, mais JSK, il faut pas se laisser faire, il faut pas se laisser faire. Voilà. Aya n Uclef, quand même, txeddem lmacakil i la JSK, à chaque fois, à chaque saison. Chaque saison, surtout à domicile, txeddem des problèmes pour la JSK. Ncallah, ncallah, hada ɣer wass-nni tura ad taɣ Buɛaliya, winna deg Kettal daɣen ad Reḥmani, ils vont jouer, ncallah, ils vont faire un bon match, ad rebḥen, ncallah. Ad rebḥen. Oui, ncallah, ncallah. Voilà. Eh ben, tanemmirt-ik, merci beaucoup a Saɛid. La prochaine fois, ncallah, ncallah. Ur tettu ara kan, ma ceggɛeḍ-aɣ-d les vidéos la prochaine fois, ttɛeṭṭil cwiya, siweḍ-itent ar 20 secondes, 30 secondes. Non, atan ziɣ yekkat akkenni, mi yekkat akkenni udfel, dɣa ur zmireɣ ara ad qqimeɣ xir la din. Voilà, mi yekkat. Maɛlic, maɛlic. Lmuhim, merci, hein, merci beaucoup. Tanemmirt-ik. Saḥit, saḥit, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. La prochaine fois, ncallah, ad ɛeṭṭleɣ dagi. Ncallah. 20 secondes, 30 secondes, c'est bon. Saḥit, merci beaucoup a Saɛid. Aya. D'accord. Aya, bslama. Bye bye, bye. À la prochaine fois, ncallah. À la prochaine, ncallah. Saḥit, merci. Saḥit. Merci beaucoup, Saɛid Yadden, gat Wartilan i ɣ-d-isawel, tanemmirt-is. Tanemmirt-nwen akk wid yebɣan ad d-ssiwlen tura, asawaḍ ɣur-sen. Ad d-iniɣ kan, tiswiɛin, imi ara d-twalim akka dakini, tettwalim-d publicité, ssufuɣ-itt-id YouTube, vous êtes libre. Tzemrem ad terjum, ad twalim la publicité-nni, akken tzemrem ad tesseksem, ad txedmem passer, ignorer l'annonce, u ad twalim le direct ad ikemmel, y a pas de problème. Donc, imi ara yuqem akkenni, ça veut pas dire tgezmem l'émission, c'est la publicité, le temps ad sɛeddin la publicité-nni-nsen, ad twalim, ad tuqmem, u xlaṣ. Donc, vous êtes libre, ma tebɣam ad tesɛeddim neɣ ad tseǧǧem. Ttwaliɣ dakini, Yahya Kabri yenna-d la JSK a repris confiance en seconde mi-temps. Un bon match dans l'ensemble pour la JSK. Yenna-d Salim Salem, yenna-d le message d'Aït Djoudi est bien passé. Bah, très bien. Abdelkrim Alian, yenna-d Naruto, un professionnel, une demi-occasion se transforme en but. Ur ẓriɣ ara, est-ce que tebɣiḍ ad d-tiniḍ Matouti neɣ amek? Salim Salem, toujours, yenna-d bon changement, l'équipe a manqué de confiance au début. Voilà, donc, timlilit, lḥemdullah, tɛedda akken iwata. Akka, la JSK tewwi-d match nul, 1 point, c'est une bonne chose. Ur ẓriɣ ara tura le classement ar wanda i yewweḍ, ad xeẓreɣ akkagi. Llan wid i d-yettawin le classement, mi ttkukruɣ tiswiɛin, yettili-d weɣbel. Normalement, la JSK attan deg umkan wis 11, ass-akini, attan deg umkan wis 11 s 15 tneqqiḍin. 15 tneqqiḍin, donc ma terbeḥ le match-ines i d-iteddun, ad tuɣal ad tesɛu 18 tneqqiḍin. Donc, ama de la sixième position. Donc, c'est possible. Contre Chlef, Chlef 10 s 15 tneqqiḍin, nettat akked Lbeyyeḍ. Donc, voilà, d aya kan i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt-agi-nni. Lmuludya n Lezzayer attan deg umkan amezwaru s 29 tneqqiḍin. 29, tarbaɛt i d-iqerben ɣur-s akk-ya, d tin n Sṭif deg umkan wis sin s 20 tneqqiḍin. 20 tneqqiḍin, d acu, Sṭif tesɛa yiwet n temlilit n leɛḍil, donc ma terbeḥ-itt, ad teqḍeɛ cwiya, ciṭuḥ Lmuludya n Lezzayer, ma terbeḥ timlilit-agi, bien sûr, i tesɛa leɛḍil, ad taẓ arma 23 tneqqiḍin, donc ad tili, ad tseǧǧel Lmuludya n Lezzayer s setta tneqqiḍin. Lmuludya, donc, tavansi mliḥ ar zdat, hein. Mais ça peut se rattraper facilement, hein, parce que le système de notation akini i xedmen yettbeddil rapidement. Voilà d acu i nezmer ad d-nini. Timliliyin tirebbuyaɛ akk i d-wala turar la JSK ar zdat. La JS Saoura attan deg umkan wis 5, 19 tnuqiḍin. Ad turar nettat d Lbeyyeḍ, attan, c'est un match en retard, attan deg umkan wis 9 s 15 tnuqiḍin, akken nettat, akken la JSK. Cclef diɣenni attan deg umkan wis 10 s 15 tnuqiḍin. L'US Souf d taneggarut, attan tesɛa 4 tnuqiḍin kan. Donc, d yiwen le match as-yeshil i la JSK normalement, théoriquement, hein, mi nettkukru, akken teẓram, nettkukru timliliyin am tikini ttaɛrent. Voilà d acu ara d-iniɣ ɣef la JSK. Ur ẓriɣ ara pour le moment, ulac acu i d-yeffɣen akka, wama ad t-id-nawi. Ur neẓri ara la page officielle la JSK, ma tella-d, ma teffeɣ-d kra, une déclaration neɣ ad s-id-nsel, pourquoi pas. Ṣebret dqiqa, ad t-id-nwali. Non, il n'y a aucune déclaration, ulac. Llant des images, fkan des images, anda Matouti, anda d-yewwi le but Matouti, d lɛali, ad t-id-nwali, ma tebɣam. Ma tebɣam ad t-id-nwali, pourquoi pas. Donc, surfet-iyi, ad wen-id-sɛeddiɣ, balak, pourquoi pas. Ad d-nesɛeddi les photos-yakini n Matouti, amek i d-yewwi le but. Surfet-iyi dqiqa, dqiqa, akken t-id-tewwi la JSK. Voilà, ha-t-an anda d-yewwi le but Matouti. Umbeɛd sin ɣer-s, fkan-d tteswira-yagi-ines imi yefreḥ, yewwi-d iswi, bien sûr. Sin ɣer-s, d akini yettilifuni. Anda yettilifuni akka, yenna-yas qqim kan dinna. Sseḍsayen les joueurs tiswiɛin mi ara xedmen akkagi, ayen ata. Donc, voilà. Tlata n ttṣawer i d-xedmen n Matouti, d takini i yelhan, d tak akk i yelhan, imi yettilifuni, yenna-yas, yecba-d Rebbi, yenna-yas qqim kan dinna. Ḥemmleɣ ad ḍseɣ, bon, quand même, hein. Niqal la pression fell-aneɣ, niqal xeṣren. Donc, imi d-xedmen match nul, ça nous fait plaisir, bien sûr, d aya kan, d acu ara sen-nmenni kter n wayakini i terbaɛt n la JSK, i tḥemmlem akken tt-nḥemmel akkit, bien sûr. Voilà. Ma tebɣam ad tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, walaɣ aṭas yid-wen, wid i d-yeqqimen yid-neɣ ass-akini. Voilà, aql-aken dakini. Saɛid Maččim yenna-d un nul inespéré. Ned Sol yenna-d dommage, il y a pas de JS, il y a pas de JSK qu'on connaît. Umbeɛd Nasser, tu ne connais pas le football, le championnat est long. C'est vrai, il est long, ur d-nniɣ ara le contraire. Voilà, d acu ara k-id-iniɣ, ur ssineɣ ara le football, ayen ur ssineɣ ara le football. Ssneɣ le football, normalement. Ssneɣ-t, ma ulac akk, ssneɣ-t akken tessneḍ. Win ata amek i s-qqaren, Nasser. Nasser, ça me rappelle yiwen, un ancien ami de l'émission. Ttsellimeɣ fell-as, netta d warraw-is, yefhem, ɛla kulli ḥal, j'espère yefhem, ur bɣiɣ ad t-dérangiɣ. Aṭas n wid i d-yettɣiman yid-neɣ asmi nxeddem akkagi, nettazzal kter n tura, tura s leɛqel kan i nettruḥ. Donc, voilà, aṭas n wid, malheureusement, tineggura akk ur d-ssawalen ara. Takfarinas i Lkanada, Fuad Tilion, ttsellimeɣ fell-awen akkit, Ɛebd Nnur, ttsellimeɣ fell-awen, sslama meqqran, meilleurs vœux i useggas akini ajdid n 2024, akk diɣenni yennayer 2974 i d-itteddun. Aṭas n wid, Racid, ma ur ɣliṭeɣ ara, di la Turquie, acḥal ur k-id-iban ara. Nnaṣer, waki wen-id-nniɣ, yezɛef fell-aneɣ, yezɛef mliḥ. Dayen, Allah ɣaleb, ula s-xedmeɣ, yezɛef. J'aurais voulu ad d-yuɣal akka, ad d-issawal, ad d-nsawi am lweqt-nni micro ouvert n zik. Dommage, voilà, c'est dommage. D acu, ttsellimeɣ akk fell-awen, akk wid i d-yettekkin yid-neɣ, i d-yessawlen déjà, i d-yettɣiman yid-neɣ, i ixeddmen j'aime, akka ttwaliɣ, abrid-agi ulac akk wi ixeddmen j'aime, neɣ ala? Il y a 26 i ixeddmen j'aime, c'est bien, c'est une bonne chose, mais drus, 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 26 sur une centaine akka i d-yettɣiman yid-neɣ. Ilaq ad txedmem j'aime bac ad ken-in-yettaweḍ chaque fois, newwi-d lexbar, nettawi-d aṭas n leḥwayeǧ, mačči kan ḥaca lfutbol, mačči kan la JSK, nettawi-d isallen nniḍen i yeɛnan tamurt-nneɣ dagini, nettabaɛ kullec, ayen nezmer nettawi-t-id, ma yella kra nettxebbir-d. Donc, ttɣimat-d yid-neɣ, tkecmut-d ar Kabylie News Télévision, c'est une chaîne i nlansi 2009, deg imir ar tura nessaweḍ akkagi waḥed 8000 neɣ 9000, 8000 vidéos, 8000 vidéos, llant des vidéos rares, ur tent-tettafem ara anda nniḍen. Asmi nxeddem nekni, wi ixeddmen les lives, ayen akk, imahat ɣaren i lycée. Nekni imir déjà nexdem un bon parcours di YouTube. Donc, voilà, d aya kan ara wen-d-iniɣ, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Icba-d Rebbi newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ. Voilà, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. D acu bɣiɣ ad d-awiɣ, balak kan quelques informations i d-yellan dakini, tettwalim-d akkagi dakini, d tamdint n Tizi Wezzu deg yiḍ. Ad twalim tamdint n Tizi Wezzu deg yiḍ. Voilà. Ad nessali les informations i d-nexdem, i d-nḥawec, i d-nexdem akkagi, surfet-iyi. Non. Voilà, tettwalim tamdint n Tizi Wezzu, d asemmiḍ, d asemmiḍ mliḥ, yeɛni lḥaqiqa. Voilà. Voilà les informations, le fil des informations i d-nexdem. Lakin yella match i d-iteddun ar zdat, mbeɛd waki Lmuludya, yetteddu-d Cclef akked la JSK le 13 janvier, la JS Saoura le 19 janvier, le Lbeyyeḍ le 23 janvier, l'US Souf le 27 janvier. Voilà, d waki kan ara wen-id-iniɣ, wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Tanemmirt, donc, wakini, le prochain match, les prochains matchs d wikini. Voilà. Ad nexdem kan l'affiche, l'affiche akkit technique, ma tebɣam ad t-id-twalim. Voilà. Ih, akka, tanemmirt-nwen, merci, tanemmirt tameqqrant imi d-teqqimem yid-neɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.